piblik ki pe swiv nou lapremidi, zournalis, manm panel, bonn apremidi. Byenveni pour en lot konferans lapres isi kot Departman Lasante pour ozordi Zedi le 20 Out. Avek nou lo panel, nou annan Dokter Dominique Tirant avek Dokter Sanjeev Pugazendi, de zofisye medikal dan Healthcare Agency ki pe travay avek Rapid Response Team, ki ozordi pou koz en pe lo bann loperasyon Rapid Response Team pandan sa repons pour COVID-19. Mon ava envit Dokter Tirant pour fer en statement an Kreol e an Angle. Mersi, Nancy. Bonn apremidi tou bann zournalis, bonn apremidi tou dimoun ki ekoute ozordi. Nou pou koz en pe lo Rapid Response Team, sa tim ki kekfwa en ta dimoun in ganny familye avek. Ki ete sa tim? I en tim, en group endividyel ki vin ansanm e zot share zot bann skills ki zot in acquire, and in effect pour travay ansanm to stop the spread of COVID or the community transmission of COVID dan Sesel. Nou rol vreman a son core li menm li is to anpes community transmission in Seychelles dan tou fason ki nou kapab posib. Ou kapab mazin li ganny divize ant de par, the public health aspect, kot nou idantifye avek bann alert ki meet case definition, nou sample bann dimoun, and furthermore, nou fer contact tracing. I annan en bout clinical management, kot nou offer sa premye initial clinical help, mon kapab dir, bann dimoun ki malad, si nou al kot zot, zot malad, nou ofer zot sa premye tretman dan lakour or kote zot ete, avan ler further steps i ganny pran. E trwazyenm aspe i training. Nou training, nou fer self personal training, kot nou kontinyen train nou lekor, nou ganny lezot dimoun pour train nou. Nou ofer training bann healthcare professionals ki pe deal avek COVID on the front line, e multiple other aspects of healthcare also. E trwazyenm, piblik. Nou, as much as possible, nou sey train bann stakeholders piblik pour nou kapab adapte e konn bann keksoz ki pou fer, ki pou anpes sa spread sa disease. An se moman, lo nou tim, i annan nou 11, nou ki fer sa tim globally. Tou, pour le moman, i Seselwa, i bann healthcare professionals. Nou tou nou zwenn ansanm, nou annan en specific skill set ki nou ofer to help nou overall job. Konbyen i mars en pe pour bann alert, i annan en keksoz ki apel sa case definition. So, si ou en dimoun ki annan, par egzanp, latou, lafyev, sorry, avek en respiratory symptoms, and or en respiratory symptoms, ou vin konman en alert, ok? I pa savedir ki ou annan COVID, i zis ou vin konman en alert. Sa alert i ariv kot nou dan prensipalman trwa diferan fason. I ariv via the 141 hotline. Dezyenm, i ariv via the healthcare divisions themselves, so healthcare centers, for example. E trwazyenm, by individuals zot lekor ki call direkteman kot Rapid Response Team, kot DSRU. Sa Rapid Response Team, just one, en keksoz pour mon mansyonnen, i tonm anba umbrella en lorganizasyon, en sector of public health ki apel DSRU, Disease Surveillance and Response Unit. Ler sa alert in ariv kot DSRU, i ganny follow up by bann profesyonnel dan sirveyans, ki zot then verifye sa alert and zot send, zot anvoy li kot the Rapid Response Team. Kot nou asize, group nou dan coordination team, nou asize, nou mazin en pe lo la, nou analiz sa alert, ki then apre sa, nou pou fer en konversasyon ek sa dimoun ki'n ganny sa alert, sa piblik, for example, ki'n anvoy sa alert, e nou pou verifye, nou fer nou lenvestigasyon, avan ler nou pou deside si nou pou fer en deployment ek en team. Ler nou'n fer en deployment, si i annan en setting ki en dimoun i dan en healthcare facility, so i deza dan en isolation room dan en healthcare facility, i pou ganny enformen avan ki Rapid Response Team pe vin war li. Sa bann dimoun ki Rapid Response Team, ler zot vini, zot, as much as possible, be discreet as possible to not create any alarm, as much as possible. And a sa moman nou fer nou lenvestigasyon. Si nou war ki sa pasyan i merit, ler nou fer nou triyaz, so nou gete, i merit plis lasistans medikal, e vre i meet sa case definition pour COVID, nou pou then pran en desizyon pour transport li, ki also tonm anba nou, kot en fasilite ki pli spesyalize, ki ganny fer pour donn swen bann dimoun COVID-19 ki Family Hospital Perseverance. Si nou war ki sa dimoun i pa bezwen ganny admit dan lopital, nou pou then offer li en lanbilans, i pran li, anmenn li kot son lakour, nou pou donn li en pe tretman pour li reste kot li, ziska ler son test results i arive. Sa i prensipalman konmyer i pou marse dan healthcare setting. Si dan lakour, so nou ganny sa alert, en manm piblik ki dan lakour kot li, nou pou also fer sa bann steps ki mon'n mansyonnen premye, nou pou analize, then nou pou deploy en team. E ler nou pou ariv kot sa dimoun, sa dimoun, si fodre anndan kot li, nou pou fini dir li by telephone, dan tou ka nou pou anndan kot li, pou pe relax. Ler nou pou ariv kot li, nou pou call li, nou pou les li konnen nou'n arive, i ava dir nou kote nou kapab pase, or for that matter, or anything ki pertain kot li ki en pe difisil, si i annan keksoz pour fer avan ler nou vin kot li. And toultan being as professional as possible dan nou travay. Ler nou'n fini, nou war sa dimoun, nou fer nou lenvestigasyon, nou sample, ankor bann steps, si apre nou deside ki sa dimoun i clinically not well, nou transfer li kot sa fasilite spesyalize. Si nou war i kapab reste kot li, the same procedure i apply. Now, sa i anmenn mwan pour mon next point, bann challenges ki ler nou kapab pe face avek dan RRT ek pour piblik. I natirel ler pour piblik, e ou ler en dimoun pe vin kot ou dan full suit, full protective equipment, i kapab en ler i en lafreyer pour lekor, i en lafreyer pour bann neighbors. So, mon anvi reassure the public. The reason ki nou met sa protective equipment is to protect nou lekor, pour protect sa individual ki nou pe al kot li. And i pa savedir ki sa dimoun i annan COVID. Okay? I pa savedir ki sa dimoun i annan COVID, in zis in vin alert, nou pe al, nou pe verify. Now, also, it is ankor vreman difisil pour tir sa stigma, kekfwa ki dimoun i mete otour, ou pe war en dimoun pe vin dan PPE. Selman mon reassure dimoun, it is the best, keksoz pli meyer ki si fodre ganny fer dan sitiasyon. Pour si vre i COVID, nou pa les li propaze, nou contain li, nou donn sa dimoun sa swen medikal ki li i deserve. Ankor, lo kote mon demann piblik, si posib, pour ler RRT i ariv kot zot, nou fer sir ki nou stress toultan ki professionalism i enn nou bann pilye dan sa team. Nou toultan, nou strive pour reste profesyonnel, pour fer nou louvraz drwat toultan. And i ler kekfwa i en pe difisil, akoz i kapab donn multiple alerts dan en lazournen. I annan, parey mon'n dir, i annan 11 nou lo sa team. And i kapab, nou annan, nou mete 100 alerts. E nou menm nou, sa analizasyon ki nou bezwen fer dan konmansman, parey mon'n dir, nou fer, nou asize, nou analiz bann alerts. nou bezwen gete lekel, prioritize bann alerts, lekel ki merit al kot zot premye. And ler i posib ki the turnaround time ki nou pe vin kot ou, i en pe, it's a bit delayed. Ok? I kapab ler pran 1 erdtan, i kapab pran 2 erdtan. But rest assured ki toultan nou pou delivre, nou pou vin kot ou, nou pou toultan tret ou, e hopefully the best outcome out of the situation i kapab vini. Dr Sanjeev, any points you want to add? Non, mon krwar ou'n kouver tou, me selman bout Angle tou. Move on to the English part. So today I'm going to talk a bit about the rapid response team. It's a multidisciplinary team, so it's a team comprising of multiple professional individuals who join their skill sets together for, at its core, to stop the transmission or prevent the entering of COVID in our country. The role, the core fundamental principle, like I mentioned, is to stop the community transmission of the disease. And how we do that, it is separated into three main fundamental principles, I can say. The first one is the public health aspect, where we have to identify if it meets CIFS definition, deploy a team, sample the individual, the patient, and then follow up with the contact tracing for that person. The second one is the clinical management, which is giving the first frontline treatment for the person if the person is not doing well, and transporting the patient to a facility which is more equipped to be able to handle and take care of the patient. The third is the training. So training of ourselves, so our personal training. The second aspect of training will be for the healthcare professionals. We make sure that our healthcare professionals are always up to date with the new guidelines for the infection prevention and control measures. And the third aspect of the training would be for the public themselves, so different multiple stakeholders that we offer our training to. Right now we have about 11, not about, we have 11 individuals on the rapid response team, which all comprise of Seychellois individuals. They are working around the clock, 24/7. They are always here for responding. This is also another fundamental principle. We are always ready. The rapid response team also liaises with multiple other stakeholders in alert situations. So they liaise with, for example, if we need to, the police to help us out, if there's traffic or something, we need to get to somebody, port of entries, SCC airports, for example. How an alert is taken up. So if somebody is meeting the case definition for COVID-19, there are three principal ways that they will go about to alert the rapid response team. The first is 141, which is the hotline number. The second is the healthcare institutes themselves can alert the DSRU unit. DSRU is the umbrella to which rapid response team fall under. It's the Disease Response and Surveillance Unit. The third way is an individual calling the DSRU themselves or calling a member of the RRT directly. And all three methods, when they arrive, they go through a system of analysis where we have a meeting together and we analyze the alert. And from there, we will have a telephonic conversation, if possible, with the PUI, the person under the investigation, and investigate around the case. And if merit, we deploy a team to go do further investigation on the field. And if it's in a healthcare setting, the PUI, person under investigation, would already be in an isolation area, somewhere where he stays for his own safety and obviously not to spread the disease if it is COVID. The person already has a mask on. When we get there, we will be in our personal protective equipment, our PPEs, and we will do the investigation, talk to the patient, make the patient feel at ease. And after our clinical assessment, if need be, we transfer the patient to a specialized facility which is situated at Perseverance, which deals primarily with only COVID-19 cases. If clinically the PUI is stable, doing well, we can then decide to allow the patient to go home and stay at home until the test results come in. The transfer to the home is also done by the RRT, by an ambulance that we have set up already. Lastly, the challenges and opportunities that the RRT faces. I believe I talk for my team and in saying that it has been a big, I can say, adventurous journey for us. We have learned many things along the way, had to adapt with many different situations in doing so. And I'd also like to actually praise the majority of the public that we have gone to their deployment. They have been always helping, always compliant, I can say. There's some challenges that we do face is the stigma behind the rapid response team and people wearing PPE. Sometimes the RRT approaches a house, for example, a public house, and you'd have all the neighbors, which is normal to look on and to be worried, which again is totally normal. I would like to reassure the public that we firstly maintain all infection control measures. We are professional in what we do, and there is no reason to think that this person who we're coming to see is definitely a positive case. It is just somebody who's just met the case definition. We still need to sample the person. But in the meantime, the person will be in safe hands, I can say, will be either transported, transferred to the specialized unit that I mentioned, or can stay at home with treatment, but not allowed to move out of the house until their results are ready. Another aspect of the challenge that we may face, which is also very understandable, is some resistance to somebody coming to your house and wearing full protective equipment. You are naturally nervous, you are scared of this disease. But I want to reassure you again that we will do our best to always make sure your safety and your well-being is kept. Thank you. Mersi bokou, Dokter Tirant. Nou ava pran kestyon kot zournalis aprezan. Nou ava pran premye kestyon kot Melissa. Bon apremidi, Melissa, SBC. Dokter, ou dir i annan 11 zot lo sa tim. Eski ou santi ki 11 dimoun i ase, sirtou la avek ouvertir airport, kot i annan risk ki ka i kapab ogmante, e osi, avek ou tim, eski zot santi ki an term lekipman zot ase ekipe pour fer zot louvraz? So, si i ase, i en nimero vreman relatif. So, nou toultan, parey mon koze training, nou toultan pe train plis e plis dimoun ki pou eventually join the team proportionally to the demand. Pour la, yes, it is enough. Nou tim, i pa zanmen en letan ki nou santi nou extremely overwhelmed. Nou kapab deal avek tou sitiasyon ki nou pe gannyen at hand right now. E mon tann ou pli boner, ou'n dir lo kote zot travay avek contact tracing osi tou. Petet lo sa kote, ki mannyer pe marse, eski dimoun, zot satisfe ki dimoun pe donn lenformasyon ki byen, tou keksoz, dimoun pa pe reziste zot petet dan kote? Lo kote contact tracing, i vreman i tonm anba surveillance. Selman nou fer high risk contact tracing, so nou also involve ladan, so mon kapab koz en pe lo la. I Mon ti'n deza koze, mon ti'n deza dir ki natirel ki en pe dimoun i per. OK? So, ler en latou, i kapab pa en latou, or i kapab en gro latou, i totalman diferan akoz sa contact tracing i ganny fer over the phone. OK? Selman, from ki nou'n resevwar up to now, lamazorite dimoun, you have some here and there, selman lamazorite dimoun in compliant, zot in reponn zot telefonn, zot in donn nou bon lenformasyon up to now. Zis pour azout ankor en pti pwen lo la. Sa ki enportan, normalman, si nou eksplik byen, nou build sa rapor avek sa dimoun ler nou pe koz ek li, i konpran akoz nou bezwen fer sa, e ki bann prosedir ki swiv, laplipar dimoun zot anvi ede. I rar ki nou ganny problenm. E si nou eksplik zistifikasyon akoz nou bezwen fer, mannyer i protez Sesel, mannyer i protez zot, e zot fanmir, zot zanmi, then usually, sa i en win-win situation, i bon pour nou, i bon pour pei, i bon pour sa dimoun ek son fanmir. Eski zot santi ki zot pare if ever nou ganny en community transmission? Santi, de la. Nou ava pran sa, en? OK, OK. Yeah. Now, nou, of course, nou konpran ki nou'n reouver airport, e nou apel sa en control the risk, kot nou'n met an plas plizyer mezir, parey nou bezwen tes negativ PCR pour antre Sesel ki resan. Nou annan bann screening lo kote airport, nou annan bann screening kot departure, kot arrival, e ler dimoun i antre, bann ki nou annan lalis permitted countries ki kapab nou les zot al dan lakour, ki annan low community transmission, e nou annan en high risk group ki sa bann dimoun nou bezwen met zot anba en fasilite pour karantenn. So, sa i bann risk reduction measures ki nou'n deza met an plas, e annan plizyer layer. Napa enn ladan ki 100% fail proof. E nou, wi, nou pe ganny bokou dimoun ki pe antre, enn Seselwa ki pe tourn Sesel, Seselwa ki pe al deor apre tournen, apre i annan bann viziter, enkli touris, travayer etranze ki pe tourn Sesel pour travay oubyen ki pe vini anouvo, e i annan risk ki zot kapab anmenn COVID Sesel. E menm ek tou sa bann layer proteksyon ki nou'n mete, sakenn i annan son defayans, e i kapab ki enn de ladan i sov tousala. E la ki rol Rapid Response Team i vin enportan, ki pa zis Rapid Response Team, en sistenm triage screening ki nou annan dan bann sant lasante, e annan sa bout hotline, e annan ledikasyon piblik an zeneral, e tou dimoun ki pe tourn dan pei osi, e ki nou kapab pick up bann ka, espesyalman bann ki pe devlop sentonm, boner. E sa i rezon ki nou pe ekspekte ki pou annan plis alert dan bann semenn ki pe vini. E nou ekspekte ki rol e kantite louvraz ki RRT pou gannyen dan bann semenn ki pe vini will likely monte. Pour le moman, nou annan ase kapasite rezerv. Si an ka i strain, nou pou bezwen rod lezot dimoun pour ede oubyen lezot fason fer sa louvraz. E nou lobzektif se pour pick up bann ka boner, avan ki zot pe transmet avek lezot dimoun Sesel. E that will aid contain sa lepidemi. Nou pou kapab fer nou contact tracing, izol bann dimoun ki annan kontak avek bann ka ki pozitif. E an fezan sa, nou redwir risk ki i pou kontinyen annan sa transmisyon kot nou kominote Sesel. E so, nou pick up boner, nou kapab aret li boner, nou kapab protez pei kontinyen fonksyonn en pe pli normal. Pour eklersi, ou dir i annan 11 dimoun lo sa team. I tou, i dokter, or i nurse, or i lezot dimoun osi ladan? I sanz en pe avek letan. Group ki nou'n konmans avek, i pa neseserman group ki pe fonksyonnen la. O konmansman ti en konbinasyon nurse, dokter, apre i annan enn de bann dental therapist osi. Pour le moman, team antye dokter. Me selman parey mon pe dir ou, anmezir ki in 5 mwan ki nou pe fer sa, depi Mars, e i kapab nou bezwen kontinyen fer sa pour ankor preske en an, probably. So, nou annan en sistenm kot si nou bezwen zot pour lezot fonksyon, oubyen si annan lezot dimoun ki nou'n train, ki konfidan, nou kapab fer bann lesanz staff. E letan zot ganny en alert, par egzanp, ler zot al fer bann assessment kot sa pasyan, eski i annan posibilite ki zot fer rapid test if needed pour zot ganny en lide lo son kondisyon? Yes, definitely. Si, parey nou ti'n koze, mon ti'n dir depi avan, e nou fer analysis avan ler nou fer deployment. Nou team ler i ariv laba, i menm gete, i analize, nou deside si i meet sa kriter pour nou fer sa rapid test. Si wi, nou fer sa rapid test ki pou donn nou en lendikasyon, en early warning or en early sign, ki bann next mezir nou bezwen pran. E parey ou dir la, si an ka de rapid test i dir pour dir i annan keksoz la, ki zot fer la, pour izol en pe, pour separ fanmir en pe, pour prekosyon? Yeah. So, si annou met legzanp, rapid test i pozitif. OK? Pa dan detay sa rapid test li menm li, selman nou dir i pozitif pour COVID, i en active infection. Sa otomatikman, sa personn under investigation, i ganny transfer dan fasilite spesyalize, Perseverance, kot i pou ganny home care treated. Pour napa en sitiasyon ki en dimoun pour a sa moman la, nou pe koze, ki pou pozitif pour COVID ki dan lakour. I pou dan lenstitisyon, fasilite spesyalize. Bann dimoun ki an kontak avek li, bann, si i annan piti, si i annan madanm. La kot sa bout contact tracing i pou antre, and nou pou contact trace sa bann dimoun, and surveillance pou i take up. Pour zis azout lo la, ler i annan plizyer kalite test, de kalite rapid test ki nou annan isi. I annan enn ladan ki mars en pti pe parey test PCR. Si sa enn i pozitif, i kapab en ka enfeksye ki nou kapab pran bann desizyon then and there. Me selman ou still bezwen esper sa test PCR pour konfirmen ki i en pasyan ki annan COVID, ki aktif la. I annan lot kalite ki antibody, sa enn la i pa pick up lenfeksyon ziska 2 semenn apre. Usually apre ki ou'n recover ki sa test i vin pozitif. E sa enn i vedir you've been exposed dan lepase, nou bezwen still esper sa test PCR pour dir si ou ankor pe shed viris ou non. Me sa ki management, any, of course, si okenn sa bann test i vin pozitif, premye step, nou izol sa dimoun dan en fasilite. Pour lemoman, kantite ka ki nou annan, i manageable, nou kapab met tou dimoun dan en fasilite. E si an ka i annan ta ka pozitif, nou bann sant i plen, nou konmans priyoritize lekel ki nou bezwen met dan sant, lekel ki nou bezwen fer home isolation. But pour lemoman, nou pa dan en sitiasyon kot nou bezwen konsider sa konman en lopsyon. Trwazyenm, apre ki nou'n ganny en ka ki sispe, nou bezwen konmans contact tracing anmezir ki nou pe esper rezilta PCR i vini. E baze lo rezilta PCR, si i negatif, then nou still, clinically pa parey COVID. Nou kapab dir avek ase konfidans ki non, i kapab en past infection ki'n fer li ganny, par egzanp, en antibody ki pozitif. E si nou war ki nou pa 100% konfidan avek sa test PCR, nou kapab repet sa test tou pour gete. E si once nou konfidan ki sa i pa en ka aktif, par egzanp, bann dimoun 100 e kek dimoun ki'n teste pozitif, si nou reteste zot pour zot rapid test, laplipar zot pou pozitif. Me selman i pa vedir zot annan lenfeksyon la. It's an indication past infection. So, si nou konfidan ki i annan active infection la, nou bezwen konmans trace bann kontak, bann ki high risk, nou fer sa ki nou apel en baseline test. Moman ki nou'n kontakte zot, nou'n egzamin zot, menm si zot napa sentonm, bann ki high risk, bann ki viv ek sa dimoun, ki an kontak pre ek sa dimoun pour en ta letan, sa bann dimoun i bezwen ganny teste a baseline, apre zot bezwen antre dan izolasyon dan en fasilite. I pa, well, karantenn actually. Zot pa bann ka pozitif, i zis zot in ganny expose avek en ka pozitif, e i pa vedir zot in atrap lenfeksyon. Actually, sans ki zot atrap lenfeksyon i actually en pe ba li. Me selman still zot risk i pli o ki popilasyon an zeneral, so nou bezwen still met zot anba karantenn pour 14 zour, apre teste zot a finisyon 14 zour. And si zot preske baze lo sa ki nou apel incubation period, si zot pa devlop okenn sentonm pour 14 zour, i vedir zot pa'n atrap sa viris ek sa dimoun ki ti pozitif, ki zot ti an kontak avek. And then zot kapab tourn dan lakour. Anmezir ki nou pe sonny sa dimoun ki pozitif, sa osi depan lo nivo severite sa maladi. If it's mild, ki napa sentonm ditou, nou pa bezwen fer gran zafer, nou zis kit zot izole, se tou. E si i pli grav la, nou bezwen fer bann lezot tretman. E pour bann, parey bann viziter ki'n al lo bann zil elwanye, par egzanp, if zot ganny en alert, ki prosedir la? So, prosedir, initial step i parey, nou analiz sa ka, and nou pou link avek bann multiple stakeholders ki responsab, ki pou kapab anmenn nou lo sa zil, and fer sir ki son transfer i retourn, ale dan en fason byen. And then same prosedir ki tou lezot dimoun i pas ladan. Zot, si zot pozitiv, parey Dokter Sanjeev in mansyonnen, zot ava al izolasyon, si zot pe esper en tes, zot ava al dan en sant karantenn avan ler zot tes i ganny remove. Lo kote bann zil elwannyen, laplipar bann dimoun ki pe al reste dan bann zil elwannyen, i pe reste dan en tourism establishment. E laplipar zot, zot in pas par prosedir training e sertifikasyon bann letablisman touristik. E zot annan zot bann focal person pour COVID, ki zot in ganny montre ki bann prosedir pour swiv, ki bann sentonm, menm ki bann prosedir ki ou bezwen fer avek tou kliyan. Tou bann kliyan, zot demann zot si zot pe ganny lafyev, si zot annan sentonm COVID, e toulezour sa. E zot anvoy rapor kot nou, nou ganny sa preske toulezour, a sa enn ler toule de zour, be i pa grav. Nou annan en pe, nou pe keep an eye lo sa bann dimoun ki lo bann letablisman touristik. E moman ki annan en alert, nou pou bezwen assess sa alert par telefonn oubyen Skype lezot, I mean, tele, I mean, remotely. E apre, baze lo severite, nou deside ki vites ki nou pou deploy e ki kalite lekipman e fasilite ki nou bezwen anmenn ek nou. Si i en ka ki vreman grav, nou bezwen airlift li, nou bezwen al dan helikopter pour al rode. Si i en ka ki stab, la nou kapab fer lezot fason pour al assess li, pour fer pran bann sample, retransfer li isi, pour met li anba sant izolasyon, ziska ler nou kapab ganny sa rezilta. Si sa bann rezilta i negativ, nou konfidan ki i pa en ka ki aktiv, then nou kapab eksplik li sa byen, apre les li tournen, kontinyen son vakans. Dokter, petet, parey mon koleg in dir boner, si an ka i ariv en ka community transmission isi, or menm aktyelman, ler aktyel la, ou konnen i annan lafyev ki dimoun i gannyen tanzantan, en pti flou ki abitye gannyen tanzantan. Mon mazinen pour dir si en dimoun, tou dimoun i call, pe dir ganny en pti flou, zot pou strain zot team en pe. Petet ki konsey ou annan pour donn dimoun pour nou konnen vreman kan ki'n ariv ler pour nou dir, OK, la nou bezwen konnen kwa, akoz i annan keksoz ki mal la, koman nou kapab differentiate en pe sa? Laplipar bann ka ki nou investigate, well, preske tou, i negativ ler nou fer tes. Me selman still, nou pou ankouraz dimoun pour si i en latou ki persistan, ou pe ganny lafyev avek sa. E la parey mon'n dir, i annan en ta dimoun ki'n antre dan pei, nou bezwen reste alert, ki ou raport sa, nou, nou ava pran en desizyon ler nou koz ek ou plis, nou assess lo lezot bann sentonm. Si sa pattern sentonm i fit a definisyon COVID, nou pou dir, ah, nou bezwen fer at least. E menm si i annan en santenn dimoun ki pe call menm zour, nou, nou annan kapasite petet pour fer zis 20 response par zour, nou at least al teste sa 20. Si nou war tou sa 20 i negativ, i donn nou en serten konfidans ki wi, napa community transmission. Petet lezot nou kapab vin pli tar, oubyen menm si nou pa fer, i donn nou en serten konfidans ki, ya, tousala i negativ. I bezwen lot viral infection ki pe pase, ki tou dimoun pe gannyen. So, i ed nou reste par devan sa lepidemi. Si nou kapab pick up boner, then nou kapab kontrol li pli fasilman. Once nou annan en santenn ka, nou al teste 20, tou le 20 i pozitiv, nou'n fini perdi lager a staz prevansyon konmsi. Nou bezwen al fer bann restriksyon mouvman e lezot prosedir pour redwir domaz ki COVID pou fer Sesel. Me selman pour le moman, nou lobzektif i pour aret transmisyon a en staz boner e aret community transmission konpletman. Parey Dokter Sanjeev in mansyonnen, sa prevansyon is the key. So, kanmenm ou kapab, ou krwar ou annan en pti latou, ou krwar ou annan en pti lerim, ou still call pour raporte. Ou call pour raporte, and ou les nou lo nou kote deside si i merite en deployment or konbyen nou pou reakte dan sa sitiasyon. Savedir zot pe dir nou ki preski toulezour zot pe run bann test lo bann alert calls ki zot gannyen? Wi, so toulezour, for the past 5 months now, I can say, nou'n ganny alert. OK, i kapab en dimoun i annan en latou, zis en latou. OK, ki posib. Because annou mazinen sa case definition, i fever and or. Savedir ou kapab annan en latou, en lagorz fermal, en runny nose, ou kapab napa lafyev, for example. So, i annan dimoun ki raporte avek latou, lagorz fermal, zot still merit en test. So, toulezour nou annan sa bann dimoun ki tonm anba sa bann klasifikasyon. Napa ankor kestyon pour lasal, si i annan? Vi ki napa ankor kestyon kot zournalis, nou ava envit Dokter Sanjeev pour fer en pti rezimen diskisyon. Zis konman en pti summary bann pwen kle ki mon ti a kontan ki nou pase la, i sa Team Rapid Response i travay avek plizyer partner dan lasante, menm an deor lasante, e zot rol i enportan, e espesyalman sa staz kot nou anvi atrap sa lenfeksyon boner pour aret community transmission, e nou anvi ki piblik i siport nou, i raport bann ka, well, si zot annan bann sentonm, menm si nou pa pe vin teste tou dimoun, at least nou konnen ki Anse Royale i annan en ta dimoun ki'n raport menm problenm, e i donn nou en pti sinyal ki nou bezwen al fer en pe plis lenvestigasyon laba. So sa i en early warning system ki ed nou pour al detekte viris, sa viris boner e kontrol propagasyon. Dezyenm se pour, mon ti a kontan ki piblik i pa tro stigmatize bann pasyan ki nou pe vin war. Zot pa neseserman annan COVID, menm si zot annan COVID, i pa en sin, i annan risk ki zot kapab atrape, e i enportan ki menm si nou pe anmenn zot kot sant izolasyon, nou pe fer zot tes, nou pe espere, ler nou discharge zot, nou konfidan ki zot napa lenfeksyon, zot napa risk pour enfekte okenn lezot dimoun, bann ki ti annan lenfeksyon ki'n rekipere la. E i pa vedir ki en dimoun ki'n pozitiv la, nou discharge li apre 2, 3 semenn, i al dan lakour, pa bezwen per sa dimoun. In fini aret shed sa viris li. Napa okenn viris vivan dan son lekor, e i pa pou enfekte okenn lezot dimoun. En ta resers, o konmansman nou ti en pe per, nou ti pe kit dimoun pour en ler 6 semenn, 7 semenn, en ler plis ki 2 mwan. E apre, dapre resers ki'n sorti dan sa dernyen 6 mwan, sa i pa neseser. E nou konfidan ler nou dir, OK, ou kapab al dan lakour la, nou konfidan ki i pa pou al transmet avek lezot dimoun. Apre, i annan enn de lezot keksoz ki mon ti anvi azoute ki pa direkteman relye avek rapid response. Enn, i nou ankouraz ki tou bann etablisman touristik ki anvi resevwar bann guest pour register pour certification. I annan en prosesis pour sa, i annan en pe training bann health and safety focal person ki normalman osi fer sa louvraz COVID focal person. E i annan serten mezir ki nou pou eksplik zot pour met an plas avan ki zot kapab konmans pran bann touris dan zot fasilite. E osi serten rapor ki zot bezwen donn nou toulezour. E sa, mon ankouraze, i annan Madanm Philomena Rolanda kot Departman Tourizm, ki preske tou bann etablisman i konnen, i an kontak ek preske tou dimoun li. So, mon ti a kontan ankouraz ou pour kontakte li pour rod bann prosedir pour fer sa. Apre, dezyenm, se, mon anvi pas mesaz ki ti annan enn de konfizyon ki i annan Seselwa ki pe al bann short trip an deor, par egzanp Dubai, kot i annan flight preske tou le 2 zour, e zot fer en tes isi avan zot al Dubai, e ler zot tournen, zot pa fer tes Dubai pour tournen. E vi ki zot tes, well, mannyer zot ti konpran, vi ki pa ankor ariv 72 erdtan, mon'n al zis en zour, mon kapab servi sa menm tes pour tournen. Me selman sa tes ki ou pe tourn avek, i bezwen ganny fer kot ou sorti. I bezwen repet sa tes ankor ler i al Dubai. I pa en regilasyon ki Sesel ki swiv, tou pei lemonn i fer sa. Ki, par egzanp, si en dimoun sorti Dubai i vin Sesel, i pe kit pei dan en zour, Dubai i aksepte, mon krwar, 96 erdtan, 96 hours, pour antre dan pei. So, enn ler zot anvi tourn avek sa menm tes, i pa posib sa. Bezwen repet tes dan pei kot ou pe sorti pour al dan lot pei. I prensipalman akoz risk profile Sesel i pa parey Dubai. E Dubai pa pou parey Langleter, par egzanp. So, i enportan ki sa tes i ganny fer kot sa pei kot ou sorti. E trwazyenm pwen, okenn dimoun ki pa okenn, menm avyon i pa sipoze board dimoun ki napa en tes PCR ki negatif avan ki zot board sa avyon. I annan bann ka kot nou'n ganny dimoun ki mont lo avyon san en tes PCR. E sa bann dimoun, zis pour enform, si an ka i ariv ankor, nou anvi dir ki nou bezwen met zot anba karantenn. E nou bezwen fer zot bann tes, repet zot bann tes isi. E sa i pou at cost sa, zot bezwen peye. Seselwa konman etranze. Mon krwar se tou. Nou ava close li la. Thank you. Mersi, Dokter Sanjeev. Mersi osi, Dokter Tirant, pour zwenn nou la apremidi. Mersi pour tou dimoun ki'n swiv nou, osi byen bann zournalis pour zot kestyon. Mersi osi pour tou bann teknisyen ki'n fer nou lapremidi posib. Nou prosen konferans lapres pou fer Mardi le 25 Out.